Wénten 9.000 pragina rejang renteng ngramianin pamargin upacara pamlaspasan Padmasari genah pamelastian Pura Segara Désa Pengambengan. Genahé puniki jagi kaanggén pinaka genah pamelastian majeng krama ring Kecamatan Negara, Kabupaten Jembrana. Pamlaspasan genah melasti ring Pura Segara, Désa Pengambengan, Kecamatan Negara, karamianin antuk sesolahan rejang renteng, sané nyarengang 9.000 krama sané mawit saking Ibu PKK ring Kecamatan Negara, wiadin wewidanganipun. Majelis Alit Désa Pakraman Kecamatan Negara, Nengah Sudama maosang, tanah sané kaanggén genah pamelastian Pura Segara Désa Pengambengan puniki wantah wantuan saking Pemkab Jembrana, saha majeng Padmasari wiadin Lingga Ida Betara, wantah wantuan saking Nengah Tamba. Ring salaturipun, genahé puniki jagi kaanggén makudang-kudang pamargin upacara agama, inggihan ring pamelastian, upacara pangabénan, wiadin nganyut ka segara. Kami sepakat untuk membangun fisik, satu, yaitu membangun tempat joli, genah linggih Ida Pratima. Dua, membangun palinggih Ida Pangayat Ida Betara Baruna Padmasari. Tiga, adanya genah niki anggén malinggih umat manut ten keni bias, wénten makadi rabat sendiri. Sehingga dengan demikian sumber dana yang kami pakai ini uluran tangan pihak tiga. Satu, dari bantuan Bapak Nengah Tamba 81 juta, Pak Supadmo 50 juta, dan rabat niki tiang ten uning lah. Tiang nerima bangunan jadi. Sehingga dengan demikian umat Hindu Kecamatan Negara merasa berbahagia terhadap pemerintah Jembrana, sida ngicén kawasan niki yang akan kita lanjutkan kawasannya untuk menjadi tempat suci. Silih tunggil pamikamkam kawéntenan Padmasari genah pamelastian Pura Segara Désa Pengambengan, Nengah Tamba maosang, upacara pamlaspasan sané karamianin antuk 9.000 pragina rejang renteng puniki, wantah pinaka cihna bakti saha rasa suksmaning manah krama Hindu, pamekas Kecamatan Negara, riantukan sampun prasida ngwéntenang genah pamelastian ring wewidangan irika. Majeng pamargin upacara puniki karemba antuk krama sané wénten ring sia désa pakraman sané wénten ring kakuub wewidangan Kecamatan Negara, wiadin dura wewidangan Kecamatan Negara, sakadi Kecamatan Melaya miwah Jembrana. Agengnyané pikenoh krama sajeroning ngaturang ayah pinaka cihna srada bakti krama majeng Ida Betara. Manut Tamba, genah pamelastian puniki majanten kantun patut kaparipunayang malih, pawangunan nénten ring Padmasari wiadin pamapingan kémanten, nanging taler patut kasengker wiadin wangunan tiosan nganutin konsep Tri Mandala. Nah, ini merupakan rasa antusiasme masyarakat, ya, semeton kita untuk menyukseskan acara ini. Dan harapan kita kalau ini sukses, Rejang Renteng ini sukses, ini merupakan nanti cikal bakal kita akan lebih besar lagi akan kita adakan. Jadi masih banyak yang kita harus laksanakan, tidak saja di sini saja. Ini masih ada belum, tembok penyengker belum ada, pagar alas belum ada, ya, angkul-angkul di pintu gerbang. Ini kan kita konsep Tri Mandala di sini. Ya, ini kan baru kita selesaikan, ini kan baru Padma dan pemapingan ini aja. Tetapi sudah sambutan sudah luar biasa. Dan ini proyek, apa namanya, pekerjaan besar bersama. Mungkin bisa sampai 5 tahun ke depan baru kita akan bisa selesaikan. Upacara pamlaspasan Padmasari genah pamelastian kapuput antuk Ida Peranda saking Griya Ketugtug Jembrana, saha kasineb antuk ngaturang pangubaktian. Anggaratana miwah Bayudi, Bali TV.